ring sulinggihan, ayua sira sang sedaka ngega munyin engengan. Sulinggih dadi nguku munyin engengan. Ayua sang sedaka tinut ring wau padewan-dewan. Sulinggih dadi nuntun padewan-dewan. Ayua sang sedaka ngusadain. Niki tiang mawali malih ngega munyin engengan. Diastun tiang sulinggih dané mangku juga yang termasuk akal sampunang guguna. Tiang mantan ngrereh engengan, ngrereh dasaran, ilah-ilah. Sudah menikah. Banyak yang tidak masuk akal. Mangkin jero mangku meluasan mereka okan jero mangku gedé, mangkin ada sekolah, ada yang buku lah sepeda. Ampunang guguna nika. Nika profit oriented sekali. Mencari keuntungan. Bila perlu dateng dasarannya kekujang dané ngirim buku nika mereka. Ngirim sepeda pakai pos apa? Nika ndak mungkin orang sudah mati nika sekolah, ndak ada. Malih wénten luasan jagi ngaben. Ibu terakhir kak mulai ide bekel, ide bos kapal. Logika nggak masuk. Titiang beberapa kali wénten muka ke griya nglungsur tirta. Titiang jagi masih suwuh pasawon, 3 bulanan motorin. Kali kita mati bayi ini. Niki jagi masih suwuh, jagi 3 bulanan motorin. Nggak boleh. Niki sedang kayak mana begitu. Tiang nglungsur surat siosan di sini. Nggak boleh. Sudah perlu ugar-ugar jero mangku juga. Jangan mau. Kan doa seorang sulinggih jero mangku, semoga sang linusan panjang umur. Kalau mati, kurang umur. Nyimpang doanya. Ampun, niki apa? Kedua, pada mungkin kita, tatwa, susila, upakara. Kita beragama kan ada tatwa, susila, upakara. Kemudian di Bali paling banyak yang dia upakaranya. Tatwa durlaba kita. Tatwanya kirang. Maka di jero mangku dong, kan, awit mangkin ngiring tatwa tuh ini dapat leban. Apa sih artinya begini? Susila tidak boleh sudah. Upakara, tanpa upakara sekalipun kita sampai. Kita sampun jenengan dua ini tinggi. Tanpa upakara. Kita maka rugi kita. Terakhir, ngaben jor-joran sampai makan mobil. Niki nawegang jero mangku niki ujung tombak ke depan. Yang duwe semeton dari ngaben, jangan begitu. Yang duwe sebab dia bos dua yang lain. Angin beasiswa orang anak kecil yang pintar-pintar kan lumayan. Kadi yang tiga kali badai 1 M dibakar uang itu. Sia-sia. Tiga berapa kali ngumpul dengan gereja. Panggil temen dari jinae akéh, tolong jinae kumpulan itu. Dan dia makelen mati, tidak mau. Namun dah kayun, tiang-tiang pot. Saya pulang. Begitu itu. Nanti datang, nanti yang puasa ada begini, begini, begini. Ada kesakitan ya. Maka dia sedana lalu pulang bapak sudah mulai. Terakhir ya, duduk aja nih. Sampai boleh 20 jutaan deh. Gila. Uang keranjang boleh gila. Angin bawi kan lumayan ya. Nah, niki. Karena kita yang pesen secara langsung dari jero mangku sebagai ujung tombak, yang dua semeton dari, cobalah. Niki kesalahan mereka, kesalahan saya juga sebagai suami. Dia merasa bersalah, tidak mampu untuk membina mereka. Yang dia harus jadi karya. Saya tidak mau. Jadi rubah yang lain luput. Tidak mau. Niki pendidikan untuk masyarakat. Uang dibakar. Negara meyakinkan kita uang dibakar. Kedua, perlu gaji. Tetangganya kali miskin, tidak bisa makan. Niki celukin. Ya kan? Niki ke depan. Ampura niki. Boleh nunggu dasaran boleh. Dia masuk akal. Gugu lamun ten takunan. Jadi mau nih orang takunan. Iya, ke kebesaran niki ke depan. Ya, ampun dah ke bisa ngelah jenana tanpa banten pun. Banten tidak berguna kalau nggak ada canang sari. Makanya ada banten dari sana, ada gunanya. Canang tidak berguna, yang dan lagu mewakti. Ada gunanya. Bakti kita pasrah. Pasrah kepada Sang Hyang. Pasrahkan diri kita. Biarpun tanpa banten. Nggih. Yang lihat udah jidatnya pada bersih niki. Ada ngerainnya meditasi di sana. Coba ningang toyane dengan toya ke pikiran. Tanpa pengharapan bisa. Coba duduk, diam, diam, diam. Nanti kan ketemu. Ketemu itu mari ke sitan ketemu. Nggak pernah ketemu, ketemu kan? Kayak itu kan, kayak itu. Konang tuh. Konang kita bisa berbuat sesuatu. Apa yang bisa terjadi? Ini, ampura dia langkung nih. Karena dia langkung jadi ujung tombak ke depan, usahakan supaya kita berupakara yang seefisien mungkin, walaupun kecil, tapi ada maknanya. Gede aja naik banten, nyegan lagi di Perobanan ke Geneng, nggak ada gunanya. Maka kayak pada Jogja, udah bergulung semua merebah. Nanti kan, coba lah pelan-pelan. Tatua dulu apa kita? Icangkan kami tanah. Iya. Iya, lanturan tiang mungkin indik padewasa. Menawi dane mangku ampun ngamal sami, sami ngamal, dan tiang malih menjelaskan. Nika mangkin tiang jelaskan. Ndak dari awal lagi. Anu penting ilingan, yen lumaku jadi baca dewasa, ndak ada dewasa yang mulus. Ndak ada melah macan. Itu begitu ada perut, ada kepala, ada otak, ada ening. Pasti ada yang ndak baik. Aning ken mungkin ngalahang. Aning ken ngaonang. Pilihin ya liu benehne, liu becikne, nika lah. Nah, mangkin arisan. Napi jani wonten akan anu, mangde gelisan lagi anu. Tendang malih-malih. Iya, arisan. Iya. Cek. Sane dahat subaktinin titiang lan singgih. Ninin indik dewasa. Ida majanten sampun makueh Ida mara indik tatua. Sapunika. Kemawon puniki titiang ring masyarakat sapunika Ida. Ring pamargin manusa yadnya, wenten ngamargiang rahina suci minakadi purnama miwah tilem puniki panggih titiang ring masyarakat. Wenten sane mantan, yan kapecah puniki wenten sampun panugrahan rai Ida Sang Maraga Sulinggih. Icen pamargi sapunika ri tepengan utama miwah tilem. Nah, ritatkala punika majanten sampun Ida Betara Siwa mangda Sang Hyang Candra mayoga sapunika. Kémaon masyarakat puniki madué penanten anak patut utama nglungsur terangkalan, nglungsur pamargi sané becik, sané terang. Ring tilem sapunika nglungsur taler ring Ida Betara Siwa mangda pamargi yadiané becik dumadak. Inggih puniki titiang kemeng raris Ibu. Sapunapi patutné ring masyarakat puniki majanten mabina binayan pamargin nyiwakang déwasa, napi malih sampun sang raka sulinggih nyiwakang inggih punika, yén manut ring wacakan wariga punika nénten kapatutan tatkala purnama tilem sapunika. Bilih-bilih déwasa sané tiosan. Inggih kadi punika titiang pitakén ring Ratu Panitungku, kirang langkung nunas agung rena pangampura, wastan titiang Jero Mangku Pasek saking wewidangan Sebudi. Ring galahé sané mangkin sané becik puniki, titiang pacang matur pitakén. Inggihan ngeninin antuk puniki caru patemon. Akéh puniki sakadi pertanyaan ring masyarakat. Ritatkala ngamargiang pawiwahan punika dalam keadaan terpaksa sapunika. Nah, minab menawi kawéntenan sané istri sampun mobot utawi sané liosan, punika mawinan déwasa pernikahan punika kaanggén dadosné kocap kirang becik kasapunika. Nah, ring galahé sapunika, napi punika cara pertemuan punika? Nah, ngraris sang sapasira sané ayat ring cara pertemuan punika. Nika dumun atur titiang, malih jebos malih pacang titiang. Nggih, atur suksma. Wénten déwasa panca yadnya. Panca yadnya. Déwasan déwa, déwa yadnya, buta yadnya, manusia yadnya, resi yadnya, pitra yadnya. Dikénkéné anggén déwasan déwa yadnya. Déwa yadnya ngelah déwasa. Purnama nika déwasan déwa. Dan manusia ngelah. Tonang, ya wénten jero mangku sulinggih nyewakang déwasa ri kala purnama, Ida Sang Sulinggih, Ida jana jero mangku, kayun nerima artos punika dosanya sané mangku hasil nerima. Karena beliau menerima artos. Yén ten mangartos, ten lah pelih nika. Cak ngorta ngorang kéné melah janggon ja sing sapunika. Yén ngampun nerima artos, tanggung jawab pada yang memberi déwasa. Sampai wénten mang déwasa purnama ngambil pawiwahan nika lengeh. Kedéwasan déwa nika. Pada kedua urusan sulinggih mang tirtan telu bulan mati, ke sulinggih lengeh. Pokoknya mati. Bang itu. Nah niki, ana énten uger-uger déwasa. Kén ka déwa, kén ka manusia, kén ka buta, kén ka buta. Nika, kita perlu belajar déwasa. Yén bang sembarangan, ampun aja belajar malah aja ngerapu. Tanonang nika. Salah besar. Ampura jero mangku. Sampunang nyewakang déwasa, déwasan déwa nika. Nggih, iwang nika. Kedua, mangku nika caran déwasa wasana nika. Tan cara pertemuan. Caran déwasa, alaning déwasa. Daging nika pun cara déwasa nggih. Nika pastika déwasa nika ada yang tidak baik. Ada tidak baiknya segini, 60% atau 40%. Nika perlu caruin. Daging napi, Yang unteng-untengné ampunang magiang, ya maksudnya sampunang awal pasah. Pasah berpisah nih kapan semua orang tahu. Uncal balung, uncal balu, balu nih. Tangerang. Nggih. Tungleh paniron, silih tunggil kan mati. Nggih, dari beberapa padewasan yang ambil ini. Nggih, ampun daging nggih jadi calon dewasa, kayang pujané pun nggih madaging. Nah, nggih. Magiang. Makanya Sang Surya kena ring di muka Balé Gedé ini ke Balé Gunung Ratu maksudnya. Nika muang sungsung jati apa? Munggah nika pun. Pujané kelepek apa nika? Magiang sedurung embas Sang Hyang Siwa Raditya. Pagi-pagi jam 5 paling lambat. Belum dah kai. Karena embas Sang Surya itu pengukasan dia. Nika. Nggih. Ampun nika nggih. Nika. Terus pertama nika calon dewasa maksudnya nggih. Jadi dewasa yang dapat kita caru nika. Mangku bener malih niki tadi tekenang ini. Purnama tilam nika. Niki ampunang embasang dewasa niki nggih. Dosan dewa, dewasan putu yadnya. Butuh niki ngelang dewasané. Dan makin jadi ngresikana, dados purnama ngresikana, amung ngresikana kewanten sampunang. Yang madaging jadi mendem daging, melas-lasin, larisan. Nika caru ngresikana. Enten, aunan sedurung nimbak ke melas-lasin utawi mendem daging, puputang ngresikana dumun. Ngantos nyomia buta. Pun somia dari dewa, oh, turunan Betara. Pelapasin dumun, oh, turunan Betara. Yén nénten madaging melas-lasin, amung ngresikana, dados pungkuran somia. Nah, niki. Arisang malih madaging. Niki Gedhu Wirasa wastané. Gedhu Wirasa, wénten undang-undang ring kayun, rauhang. Mangkin indik ring pamargi pancawara nika ngebalang tangané ampun pada uning carané niki. Nggih. Ini genah, nggih. Niki ngereh pancawara. Genah tetep pancawara. Kepatang limané di kiri. Niki saking niki, saking ina, sinta. Sinta, landep, pukir, lancur, taulu, gumbreg malih, wariga, sampai ke watu gunung terakhir niki. Bagian lima, niki boleh enam niki. Ané auku niki pitung rahina, sinta pitung rahina, uli dite sampai ke Sabtu. Dan ditiang sintané paing mulai niki. Ditiang sinta, asapun ukuné driki nongos, napi driki nongos ukuné. Ditiang paing pun. Sinta, gumbreg, dunggulan, paang. Ampun driki. Ditiang paing. Budané Buda Kliwon. Paing Pon Sabtuné. Malih gelisah apa? Paing Pon Wagé Kliwon Manis, paing Pon Wagé Kliwon Manis, paing malih. Yén driki ditiang paing, budané Buda Kliwon. Yén driki Wagé, Sabtuné Kliwon Tumpek niki. Tumpek. Niki Manis niki, niki Buda Wagé. Buda Wagé, Buda Kliwon, Tumpek, Buda Wagé. Niki Wagé niki anak kasih. Asal begitu ukuran sama anak kasih niku. Ampun, keni ada niki. Belum, belum, belum. Belum? Belum. Islam, bagus betul ini. Ampura tiang, Pak. Iya. Niki Sinta. Sinta niki landep. Ukir. Kulantir. Taulu. Niki gumbreg mana niki? Gumbreg. Wariga, Warigadian, Miluwangi, Sungsang, Dumulan. Sungsang, Dumulan niki. Dumulan. Kuningan, Lantir, Nangsih, Pujut, Paang niki. Kelud, Menaké, Tambik, Langowan, Matang niki. Uya, Menawi, Batak Balu, Ugu. Wayan, Kelawu, Dukut, Watugunung. Samian niki ring Sinta, dicané Paing. Dicané Paing, somané Pon. Sabtuné Pon. Ané gelisah ngapalan, Paing, Pon, Wagé, Kliwon, Manis, Paing, Pon, Wagé, Kliwon, Manis, Paing, malih. Kira pancawara, ampun bukuné, uning bener. Ki Paing, ki Pon, ki Wagé, Kliwon, Tumpek niki. Jadi niki Budané Buda Kliwon, niki Tumpek, niki Buda Wagé, niki Anggarkasih, niki kosong niki. Wénten durung ngertos niki? Ampun panggih niki. Niki reh pancawarané niki. Genah tetep pancawara. Asal niki di ina genahné dijadi Paing apa? Paing, Poné si petén. Sabtuné Pon. Harusnya Buda Kliwon, Sinta, Buda Kliwon. Apa sih ini, Pak? Iya. Iya, Buda Kliwon, Buda Kliwon. Sinta Paing, Pon, Wagé, Kliwon. Minggu, Senin, Selasa, Rebo. Sabtuné Pon, mana gelisah ngapalan. Paing, Pon, Wagé, Kliwon, Manis, Paing, Pon, Wagé, Kliwon, Manis, Paing. Mana gelisah, tidak ngapal. Ampun kuning ya. Genah tetep pancawara. Asal niki, Pak, ngenane niki. Samian dijadi Paing. Sabtuné Pon. Yang di ujung niki Wagé dijadi ki Kliwon di petén. Sabtuné Kliwon, Tumpek apa? Gumbrege niki Paing dijadi. Sabtuné Pon, Budané Kliwon, Buda Kliwon Gumbreg. Yang betul-betul daging kamu. Daging pun. Ya, kalau Riki apa Riki kirang ngertos, kirang ngerti. Niki auku niki, Sinta auku, pedang raina niki, pedang raina niki, pedang raina. Terus turun, terus turun, terus. Itu P, P ini nanti. Pon itu. Sinta, Gumbreg, Dumulan, Paang niki. Paang. Paang nggih. Paang. Si Matal. Nggih. Ugu. Nggih. Iki lagi iki malih. Mungkin Warigadian, Warigadian niki Paing pon waktu itu pon manis paing. Ini satu paing kan. Kejadian di 2G. Dua kejadian. Iki bénjang Juluwangi. Iki Juluwangi pun. Juluwangi, ngatasi Juluwangi. Paing pon, oké, kliwon manis paing. Pon bénjang di depan Juluwangi. Sabda Wagé Kliwon. Badan kirang, lepas ya. Pelan-pelan lah, nggih. Boleh, ya. Nggih. Yang turun kenian puniki. Nggih. Ring halaman berapa? Halaman 9. Dan satu nata niki. Nggih, ngantuk nggih. Ke halaman 10. Nggih. Kan jadi kan daging sinta. Regina sinta, lantas kir, lantas tolu. Terus malih kembali ke krina, artinya kan gumbreg. Nggih, krina gumbreg nggih. Saya gumbreg, ada niki wariga langsung. Wariga yang pas enam niki, makanya penampilan niki. Oke, kan? Pas enam niki. Ampunang paling yang di halaman 9. Halaman 9 nggih. Nggih, nggih. Oke. Itu pas enam niki. Nggih, nggih. Nggih, di paling. Nggih, paling. Lantas panca wara. Ayo, silakan. Kedua kainin, apa nanti makan? Paling mana makan ni? Jadi, ada panca wara. Nggih. Inan limane niku dados paing manis nggih. Dijane paing. Paing cuma menurut cecek. Sudah paing, sorry. Asal pun di niki lho, ada paing jane. Dijane paing. Dijane paing, dijane. Ini kan saking dia lagi. Kok dijane baik? Ini buku niki dijane lagi. Dijane paing pasti iki, Bang. Makan demikian paling. Nah, ini semua pon, sinta. Oh, semua pon, pon, wage kliwon. Wah, dia ada. Udah dulu kliwon, bagus dia pun. Ini kan ini aku tuh pecah raine di desa, pecah raine. Terus patine manis ya. Mangke pagarusi, mane manis deh. Keluarga. Empat rayané. Niki Bedawage rayané. Niki Ngarkasih rayané. Niki kosong niki. Oleh gelisah ada berpikir, nah, bulan udah pertanyaan, niki pun, niki pun. Nggih, swastiastu. Nggih, Mpu. Pinangan titiang, Pak, ring sabdane, genah, genah. Nggih, sampun niki. Makanya niki genah ngerah rainane niki. Nggih. Sampun, sampun niki. Tiang ukir punika manis. Sinta lantas ukir. Nggih. Napi? Manis punika manis. Paling pun lagi turun manis, di sini manis. Nggih, itu manis. Nggih. Budane Bedawage pun. Nggih. Nggih. Niki Minggu mulai. Nggih. Aku Minggu mulai. Paling pon, niki paling di sini. Nggih. Pon Sabtu. Paling pon Wage di sini. Oh. Pon Minggu. Nggih. Manis, paling pon Wage, pon manis. Ini kadang manis sih, anu, Saraswati. Ini gitu masih. Nah, berarti paling pon niki. Manis ke Minggu. Ini, ini, 1 minggu, 1 minggu. Kegenah panca. Iya. Pada malih kadén kémper. Leban punika dari cuma kamiang ke saduarané. Jadi mun anu mandi lampah dulu pancawarané. Karena saduara lebih susah nih. Mangkin wukuné Warigadean. Warigadean. Pasal peteng kajeng apa nggih? Sira uning sih. Peteng, ampun, enggak teler. Malah ibi makanan. Ibi makanan, makan peteng. Peteng, ya. Kang ini kan? Ayo, bos, ya, ini. Ampun, apa niki pancawara ampun? Mangkin di belakang tiang, di belakang ke pah bagi enam. Nggih. Ini ngerah pasal peteng kajeng, ngerah tunggah hayang rupung, ngerah ingkel. Nggih, ki. Sinta landep ukir planter taulu gumbreg inang gumbreg. Bagi enam mungkin. Walika Warigadean. Makin makin dulu Warigadean. Dan Warigadean mungkin. Niki Warigadean terus. Sabtu mangkin? Sabtu. Pasal peteng. Di sini peteng. Ke Sabtu lah mangkin. Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Peteng kajeng pasal, peteng kajeng pasal, peteng mangkin. Peteng mangkin. Nanti gunanya kita tahu. Kena tetap niki. Kita perlu malih buka kalender. Ing, apa ingkel mangkin? Wong sato, mangkin sato mangkin. Uku raga bubuhan mangkin. Dan kecil lah bukuné. Jadi bagi enam. Wong sato mina manuk taru uku. Pasal peteng kajeng, pasal peteng kajeng. Niki mingguné pasal. Anggarané udah yang pasal mingguné, somané peteng. Niki kita lagi. Nggih. Nah, niki. Tadi kan dulu. Pasal peteng kajeng, pasal peteng kajeng. Dan niki minggu, niki minggu niki pasal peteng niki minggu niki peteng niki. Mangkin Warigadean minggu niki peteng. Apa Sabtu nih? Lah mangkin. Peteng kan. Kajeng. Yén meneger Rang Kliwon, niki apa sampai kadangé? Apa jualan ini besar kan? Dija Kliwoné, oh, dija Kliwon mangkin. Dija Kliwon. Kan masih ada tekanan mana? Niki tunggil Aryang Urkung Paneman Was. Was. Asing mriki kena wukuné Wasé kalih. Hari Minggu Was, Sabtuné Was, saudara. Niki masih Was pengantén. Tunggil Aryang Urkung Paneman Was, Sinta, Landep, Ukir, Plangkir, Taulu. Was niki was pengantén. Gumbreg, Warika, Wregadara, Nyoni, Suwikan, Dunggulan, was pengantén. Kuningan, Nangka, Danasya, Pujut, Pang, Kelulut, was pengantén. Kalih wasé. Kalih wasé, mana was pengantén. Mingguné Was, Sabtuné Was. Nggih. Ini anak minggu ke 26. Saduarané, mingguné Was, Sabtuné pun Was. Kemuah was pengantén. Taunang sira kemargiang pawiwahan, kecuali keni amerta yoga. Yang amerta yoga, duasa ngonyang melahné. Ada kelidin purnamané, sampun ambil. Kelidin basahné. Énten. Nemu purnama kan? Ya? Ada nemu purnama? Ndak boleh. Purnama duasan déwa nika. Sampunang lagi mamad-mada duasan déwa. Dados margiang. Bukan. Ané sakitan. Ya, sulit ya, aja kayak ada suruh, Mas. Yang menerima ini kasihan. Baik, ya ada masalah, masih sulit sama ke yang udah-udah, ya nu. Kan begitu. Ini mungkin jero mangku udah kerja lagi, Pak, kayak ini. Ampunang samian ambil. Kita masih sulit. Sampunang gaé mangku, Pak, sulit. Gaé mangku ini juga, mangku ini apa ya? Nah, boleh. Ya, aku sih boleh kan. Ya, lu kan ngangen bebangkit, ngangen bebangkit. Ya, mangku. Artinya, mungkutan mereka sampunang kayun masang kita dan sulunggih, kita bebangkit. Yén mungkutan sing anak lén. Ya, sing jero mangku, barisan. Mangkin mangku tugas di pura dadi mangku né. Kan jadi ngomong pakai. Dan harus lihat barisan. Angkat. Yang di sama jero mangku né dadi di tiang. Oh, angkat. Tiang pengalaman iki. Tiang ini pengalaman iki. Tiang terus mangku dari Lempuyang 16 tahun. Di Lempuyang. Pas tiang itu di Lempuyang, karena sebenarnya Buleleng, aku orang bangkit. Nah, sekarang yang leneng, pada anda, oh, melinggih barang itu kumpul. Kira-kira dia menuju bangkit. Manggah itu. Panggil. Mangku. Sing dadi mangku mudah bangkit. Men, sebenarnya ini dari wau tau. Men tiang uliang tiang paling di. Deh, ada bangkit, mani mani ajak beranda mani kurang. Napi tungang tiang ni. Tenang dia. Kan di sana di pura itu kewenangan jero mangku sulunge dunia. Yang tiang muput di pura-pura itu, mangku, ukasang dumun. Karena jero mangku jero kunci. Ya. Ukasang dumun. Nyanyang tiang muputan. Tanpa jero mangku, rahasia itu. Tiang mangku. Karena jero sampuh, jero putih, jero mangku. Oke, untuk buka marga. Niki kewenangan beliau sana. Nggih, gilingan dia. Tapi di tempat jero mangku ngayah. Mungkin di Lempuyang sing ada sulit. Sing asal hujan. Nah, cuma teked kén daya. Lukat. Teked kén dadi. Lukat sila itu kalau semua lukat daya durga. Sampunang. Nah, niki. Dadi mangku lukat daya durga sebagai Siwa. Lukat daya Siwa yang dua. Dadi jangan jero mangku, saya pun nggak boleh kalau dia nganggén bawa. Bawa niki sayang Siwa kan. Sama ke mana. Nggih, nggih. Benang masih dua kali jero mangku. Sekanu mangku makanya. Pernah terjadi. Ampun, banyak. Mara teka. Siang ibuang. Niki. Ampura, nggih. Nggih. Ring margiang pacaruan punika madaging ring lukat buta sapunika. Jero mangku wenang saking nénten sapunika. Ring lukat buta punika. Sampun kan. Nyumi buta dan wenang jero mangku. Kan bisa lukat sira buta kala susah mangkurat. Lukat sira daya durga, sira daya Siwa. Lukat daya Siwa sang tunggal. Dadi mangku lukat sang tunggal. Loh. Itu dari maksudnya, kesian sekali mana sih bilang. Macam sih bilang. Yang si kami mana bilang. Yang dia nang bawa kan juga ada lagi. Walaupun dia nang bawa, dia pun lihat saya catur dasa siwa. Pun itu daging tahu. Yang misalnya siwa. Yang itu dikit. Ojo. Indik pamargian caru niku napi jadi agen kemudian. Apa ini? Kemudian dados, kan udah setahun wénten. Kalau setahun wénten. Nggih. Yang pertama, pakundangan buta. Undang buta. Nika. Nah, niku. Mungkin satu, sané sering panggih tiang robah, tiang ahli, jero mangku ngejang saneh di tengah-tengah dan lima niku. Niki salah. Nah, niki sangat cucuk niki Déwan Caru, Suryan Caru. Niki sing angin. Iswara Sang Kosika. Niki dawuh niki, oh, caru niki. Caru niki. Yan ayabang caru sangan niki. Tadah caru niki. Niki ada tadah niki. Wus, kira mangan minum, mundur ke kita. Ring pulau. Niki ring mundur. Ceng caru, caru pedadakan niki. Apa ngerti? Sanggahé punika sing niki ring mundur. Bayang-bayang punika ibu. Ayabang apa menika? Niki tadah niki dira. Ulun, ulun bayang-bayang punika ring sanggah. Madep punika sanggah niki kangin. Sapunika. Nggih. Sega ayab, maiwa ayab sing lulus. Diolah dengan cara wewidangan urip. Niki malih sampurang kan, makari caru, jak pangala brulangin panggang jak. Ndak boleh. Mangan urip, urip ning akuda. Niki. Kangin putih. Makin putih aku mau ke sana, kan. Nanti perjalanannya, kangin putih. Urip lima. Nah, boleh begitu. Yen aku ning aku. Ampun nggih. Nggih. Malih tiang. Nggih. Tatkala tadi pamargiang caru. Nggih. Nah, terus wénten tadi pernikahan titiangnya. Nggih. Empat buta. Akéh jero mangku panggih tingkih lukat buta. Yén lukat buta nénten dados, mundur buta ndak janten, nénten dados sapunika. Tapi nih, logika. Mundur aja kita. Mundur aja. Jadi nanti. Dados niku. Aduh, kan ngelukat dari dulu ke. Terus ngelukat di mana niku dados? Ah, yang penting sampunang lukat dari siwa dari guru. Ampun lah. Sampun napi raris dados? Lukat dari dulu ke, dari umur, lukat dari dulu guru. Sumurup, sumurup, sumurup. Tadi mah aku bukan itu. Bicara kan? Ini kan banyak yang menonton keempat, ya. Nah, di kamu, nah, kamu, kamu, nah. Iya. Dia pun bermasalah dulu. Mempertanganan mangku dadi mangku. Iki bilang nih. Dadi yang pertanganan jadi. Jadi senjata ini. Yang tidak boleh memudra, tidak boleh. Memudra tidak boleh. Nah, diberikan itu sila mudra sangka mudra ini tidak boleh. Sangka mudra ini tidak boleh. Pemutaan wong iki akase pertiwi sasmara iki dados. Iki memudra ndak boleh. Dikala nggak ada tidak isi mudra. Om ang ang om ing ing om um. Itu yang ndak boleh. Enten. Lalu lagi sika mudra, sangka mudra, trisula mudra, padma mudra. Nika yang tidak boleh. Oke. Berapa sayang? Ini senjata kita. Ini pertanyaan nika angkat sané jangkep atau sané péndék wénten malih. Ali, ali coba kapan? Oh, bung rapat aja. Aku dah aku. Ngeracun pang baru. Angkat puniki, Pak. Ya, bener, bener. Nganggo orang aja, orang. Mamudra dia nanti. Undangan nanti. Nah, ini ada mudra sareng pertanganan yang kumat gitu. Itu pada gerakannya itu seperti itu. Kan ada mudra di seluruh alam ini. Nggak ada. Nah, kepasnya tapi nggak ada. Nggak ada, nggak ada kepasnya. Ring astra manten pun. Ring astra. Astra. Itu kadang-kadang ada sebenarnya yang arogan. Oh, aku saya. Sini sudah di situ sudah. Kadang ini yang terjadi. Karena bukan aku ya. Sudah ini kumpul benek. Tak masalah. Cuma namanya beda. Yang jero mangku genta wacana. Ya sebenarnya bajra wacana. Barangnya siki. Barangnya sama. Nah, sedang kene. Niki ada munyi pada kene. Lah genta niki bungkol lah genta. Bajra niki dhuwur pada bajra. Tinggi siang. Namanya beda. Dogan aku ngelengkan tiang yakin. Tiang aku ada waktu bukan mana. Cara nemu mangan rumput, yakin. Pas lu dia buk, ngertak. Niki wénten, Pak. Sané kabaos dados miwah nénten sapunika. Nggih. Ritatkala umpami ngasoyang, "Oh, mayu murdi, asa murdi, murdi." Boleh. Kocapkan dados punika. Boleh. Kan kebahagiaan dunia. Ya, kebahagiaan. Ah, boleh. Itu saja nih, Bang. Nggih, pun. Mungkin kembali lagi ke diri kita masing-masing. Kalau kita mampu dan bisa merasa senang untuk itu, mari yang tidak melanggar itu. Apa artinya kebahagiaan dunia? Maka ada sih orang, itu lah asli orang, oh, kayak dia surat. Apa-apa. Oh, udah saya. Nah, yang penting puja wira, ampunang di tempat-tempat yang benar-benar kita mau puja, kan. Serem jalan dari gini, jangan. Ampun, niki nyimpang niki. Yang penting nih, ide tiang itu urusan kami, Pak Tali wénten semeton lagaé panjang, usahakan bang tutur seefisien mungkin. Karena yang menentukan itu karma. Karma. Nggak ada yang banten ngaé karma manusia, nggak ada. Karmanya. Sampingnya siapa mau yang lungnya mana kena gas. Ya kan? Karmanya. 60% karena karma nih. Raris fungsi banten punika. Lagi 40%, 20% sulinggih. Mampu nggak sulinggih mesuang atman sang mati ke? Mesuang jantung, trep, gedut, tep, ada kebuang berang. Sang kebuang, ada atman sang itu. Nanti yang 20%, 20% doa anak-anak. 10% bantu. Mani banyak mati, tidak main. Cukup hati-hati. Apa sih, kakak? Kakak. Yang penting ada bawa pidato. Ada nasi angkep. Ada kacang. Panjang ilang. Ada sekar. Panjang ilang. Apa ilang kau? Itu yang penting. Nah, itu. Itu yang penting. Kadang suwun lungan suwun teman-teman. Kan lungan suwun kok pakai teman-teman. Karena ini cuma merasa yang nggak enak ya di masyarakat. Oh. Apa nama orang itu, orang itu mati, mati peng on lembu. Kalau jadi ngumpul bakar banget kan. Tidak benar. Ini kekeliruan yang juga oleh sendiri kurang. Siapa kurang? Kedua dia masih ada kurang. Ambil pengertian. Jadi dia orang kaya kaya, dia nggak mau. Kalau nanti makan bapak sih yang bukan. Bukan boleh. Jangan data. Apa urusan dan horas. Tadi buat ada tiga sat. Juga ada rumah tiga orasnya. Sing dadi nah. Ah, luah pun nendon biu. Cukup luah, maka kali diwa, sekarang apa, apa, sebelum seru, serba asih, sebelum seru balik. Iya, di belah Cina, mater, kan. Mungkin itu bakal mungkin sedang utang apa kamu doa. Sedang ini. Ada gimana? Kadang dia. Utang nih. Juga di data. Anjingnya juga begitu. Jadi yang kadang mau rasanya dan sebagainya itu. Mau rasanya, mau ras ya. Makanya yang beli ya. Jika ini yang ada yang bersyukur manis aja. Bikin darah. Orang wani. Jika ini. Nggak bisa. Oh, enggak, enggak. Jalan keluarnya begitu. Sudah, kamu kan. Aneh. Nah, di sini keputusan pertama. Mana yang akan sempat situs? Yang benar-benar jangan bahasa. Karena ayo menurut saya. Emang agak sekarang agak susah. Jadi masyarakat dan semeton gue kan turun di sini kayak ini. Terus semeton tarian, lewat di ini. Mungkin ada yang kurang, jangan bangkit. Udah nih gede. Boleh itu kan, boleh bangkit ya. Boleh kan, boleh bangkit. Makanya ini boleh mesti. Mana murah boleh. Nah, saya kan bongkar kan, iya kan? Nanti kurang dah. Malah muali balik keluarga. Mana-mana kenapa deh? Oke, panas pun kumpulnya lagi. Wong sabda mina mana taruh buku ni apa pasar pasang kajang, pasar pasang kajang. Apa tunggal aja kepala luas wong ulu. Luas, pas pengantin. Berbagai ke, makanya dia, orang tiga, wah, harus putus, ini nomor 7, nomor putus, karena tiga. Karena ini janda. Janda, ampun nang mati di peruahan. Masih janda. Tiga. Karena ini janda. Tiga. Dan dengaran sedulur. Ada 17, udah. Kalau dulu nutup kan dulu kan. Nugur kan dulu. Mulai hari Jumat. Jumat itu kan enam, pakai jangan 17. Kemudian mungkin dan pitu, Syukur Pon, 17. Mana secara Wage, secara Rasi, Wage apa? 17. Mana titik Kliwon masih 17. Itu nugur bentuk masih semua dulur. Ke ané melontar, tengah magiang mendem saur, tengah magiang aben. Kalau makin masih oksan dan lungkung magiang. Mundur kantun dekat itu. Yang ngan benar itu lungkung tahun itu ya. Yang uning prewasan ke keluarga itu samian. Makin dekat dengan magiang. Hujan caranya. Malah nyawa ungkap perjuangan dari hujan. Waduh. Ada yang kubur yang tadi, nanti yang hijau udah deket-deket pasti. Orang ungkap, waduh. Pengedan aja. Kena itu dulu. Sama ke jalan. Sampai tiga juta. Itu. Doakan sané mangkin, bos, untuk kubur dan kalau bumi. Nah, nika kalau bumi, wénten nika memakai warga, apa namanya? Dauh. Lupa namanya nika. Wengi yang ya, ke rapat. Wah, nggih. Yang diastun sebut lur, diastun kalau potongan. Nggih. Ya, jadi bahan kelitin. Ya, jadi bahan. Nah, mungkin caranya seperti tiang ini pun kuburan kalau jangan bumbung lagi. Bilang tangguh jangan bumbung. Loncor. Loncor, loncor. Pin kilone mau. Ke berapa? 14. Ampun, mari kita. Ane kewang ada kan, ada. Pulang, pulang. Karena tetep 14 hari, ada 14 hari, ada 14 dina. Nah, anglawe niki. Yang lawe niki apa? Kening. Tapi angel kepaing. Boleh, boleh. Mecumu ae niku. Oh, tidak niki. Mecumu ae kalau ada lagi niki. Nggih. Terus setiap sembilan wuku mengganti pun malih. Mengganti, nggih. Sembilan purnama niki. Oh, mengganti malih sembilan wuku. Sembilan wuku, nggih. Sembilan wuku, betul malih, nggih. Mewah niki kan. Awalan ngeran itu mewah niki. Anglawe niki. Oh. Rambut keras wukune. Mana-mana yang lagi siap sana itu. Balik. Yang betul. Ini yang adalah pendewasaan. Nggih. Biasanya puniki, kan desa, di rumahku. Rehat kan. Kan hitungan mencoba kan. Wis kalender puniki sané baku punika ya. Tapi niki pengarang kalender akéh. Sané, sané baku punika mangga ya, mangga kan malih ngekonin utawi ngwacén wariga tiga. Mangkin kayunané, kayun mangku, yang mana kira-kira lebih bagus. Dan yang dia oleh percaya dan dia begini, dengan bangun dia tahu. Angan yang pelengkap, gitu. Karena kadang uang juga beliau. Karena bukan kita yang uang tahu. Karena boleh wacén ya antara wagina itu paling enten masih osan. Siosan. Tuh, bisa masih osan. Ya, kira-kira. Terus nih, Bapak Gede Rawi mendekati. Itu mendekati ini. Si Artinya wénten niki dukut was pengantin, sareng kelurut was pengantin. Kalau Somo Kliwoné lagi amata yoga. Guru ngambil itu. Cari celah jeda. Kan sedang membaca. Jadi, mulai dalam paneron, oh, panggih itu. Legend itu. Sampun yang mangwah sedang naan, pawiwahan, angkara, Sabtu, Minggu. Nanti yang kadang-kadang dia ketawa dalam hati. Kadang sulit. Oh, kan ini. Paling dulu baru hari. Kan sulit. Sing kan janda. Mantu. Udah bareng Mariang. Sing ada bulan. Pun baru. Ini kan, terakhir kan ini, Mang Wasit sama. Bagus, rasa santai. Udah baru. Saking penambahan garu, kepaham. Udah baru. Baru. Baru, baru, baru. Ikut ya. Kan ya papat dados nih, tiga kan. Iya. Oh, mumpung anu. Kita kan ya percaya, mungkin. Bekuk, dia orang ini. Ayo, gitu. Harus kayak gini. Nih. Mungkin wénten misalnya was perempuan, tapi was punika ring satu hukum asiki. Oh. Ring satu hukum sih, mendaging asiki was. Oh, dan pengantin berarti. Nah, kali niki dados anu, latihan. Nggih. Dan pengantin. Mendaging was asiki. Asal was kekalih nganten ya. Iya. Kita mungkin nganten yang kedua, jaga pendidikan. Dados ya. Yén was pengantin, tapi dados margiang itu. Ya. Yén ritatkala rahina was pengantin, tapi dados marginé sané ayu. Ya, lagi amata yoga. Margiang. Enten seperti itu. Oh, ndak ada hari selain pawiwahan, nah, iya, di sana. Pawiwahan nggak boleh. Batasnya siapa pawiwahan? Pawiwahan ini. Sekarang ngaben juga. Lebon juga nggak boleh. Nggih. Pas, Pak. Mumpung ada. Nawegang titiang ring Ida. Iya. Iya. Ampura puniki sampun galah jagi istirahat dumun apes-apes. Nggih. Nggih, mangda beserta boleh jeda. Nggih. Apa sané, nggih, sematur. Alisa, nuhun. Nggih.